A blessed evening kada kayo kailan and welcome iti YouTube channel tayo. And I'm so thankful nga iti may isang social platform na ito kan libre nga mawayan nga may kasabati sa tiapo. Ada iti time mat nga record tayo ito Kan chimpong mapalagi pantayo iti pamati. Ngayon, and we're going to talk about iti exposition iti libro iti 1 Timothy chapter 4 verse 1. The intention and the reason behind ito kat kapusta kat kuman nga kahit nga mapalagipan because we are in a generation where it seems Christianity kat limamis. We are in a time where Christianity seems to be complacent kat nasawan kontintudan o niya ti staruda. And that is a great problem iti panawan ti data. That is a great and destruction iti panggap iti Diyos nga that the Christians must be moving forward, advancing iti pamati. Kasla ti soldado dapat they are always on the alert iti gubat. But it seems the other way around. Di mong mangyari di Christians kat they have become so cold in the faith. And for this reason, my intention is to encourage you to examine yourself, guard yourself, and protect yourself from becoming so cold. Iti panawan tayo. It is not the time nga lumamis because iti kinabasbas iti biyag. Iti probably nga panagumay iti apo madagos. Nagbasit iti panawan tayo. Nga makaserbisyo tayo iti apo. This is now the time nga mausar iti biyag tayo nga napatbati iti daga. Iti pagsayatan ta. Nga makaitari iti dayo iti Diyos. In 1 Timothy chapter 4 verse 1, the Word of God says, Now the Spirit speaketh expressly that in the latter times some shall depart from the faith, giving heed to seducing spirits and doctrines of devils. Here is a warning, Anagos. It was a writing na Apostol Pablo kini Timothy and reminding him iti dakto nga responsibilidad nga naitalak kanya na. Laglagi pa niyo na iti last nga imprisonment na Apostol Pablo. And after iti nga last nga bulan nga nawatbat kina Apostol Pablo, and he fully understands nga nalpasan iti panahon na nga mapanagpasa pa siya iti mission point. Amo na nga matay suna. But before the time would come, ito na iti encouragement kan exhortation kan ni Timothy, tapno amunan o niya ti kastana nga mang-handle kan magsango iti naitalok nga responsibilidad nga agtawd kini Apostol, agtawd iti Diyos. Iso nga ko na Apostol Pablo agpagpakasya kanyang Timothy. Laglagi pa may ito. Ibagbaga ti Espiritu ti Diyos. Ipukpukaw na iti sitwasyon nga nalawag. Naglalawag iti panangipukaw na. Nga kunana iti mauduli nga panawan. When you see the Bible, na kunana nga latter times, hana nga saritaan iti yasudong nga panagumay ti Diyos. Ti sasaritaan na rin ito latter times nga ito kat sasaritaan na di span ni Jesus, di panagbiag ni Jesus ni tidaga, nga na ijay rapture nga panagsubi na. So dahita di latter times, iti panawon nga ito, dati era nga ito, dati timeline nga ito. Kunana dito yung nga tiyempo, some shall depart from the faith. Adu iti umadayo iti pamati. Adu iti agtalikod iti Diyos. Adu iti maukos iti Diyos. Adu iti masaktan. Gapus iti adu nga dadagsyon iti padas ti panagsurot ti Apo. Adu iti pumanaw. Adu tayo agipukaw nga abandoned faith, abandoned ship. May katayon di pabati. Han nga worth it. Grabe ti sukat na. Grabe ti padas. And kung natin sa ti Apo, tinarigat pa dito adu ti umikat. Gapusta agdengegda kan sursurutan da dagiti palso nga mga kasabay ti panawanda. Giving heed
Apay niya ti cause iti panagdepart da? They like listening iti panang alilaw iti demonyo kan iti sursuro dagiti diablo. They like listening gapusta ti offer iti diablo. Iti kaskasabay iti diablo katetoy. Love laang bayan nyo dagiti panang usig. Let's just love one another. Never mind iti panang usig iti sao ti Diyos. Importante Bible ti sa dayawan ti basbasan tayo. Importante may mesa ti Diyos tayo. Han nga mamalindi. Kuna iti sao ti Diyos. Han nga tabud iti diablo. Han nga nang iti diablo. Gamang biktima ti anak ni Diyos. Kuna iti sao ti ako. Sam. Yaman tayo comfort nga Sam. Namti dakal nga saludsod. May saka ka di Sam. Hana nga ibaga agpaisong all. Namti dakal nga saludsod. May saka ka di. Dagi maalilaw. Nga ti kayat mo lang nga dengdengan. Kadya kayat mo lang nga dengan. Haan mo nga mangag iti basol. Haan mo mangag iti impyerno. Haan mo mangag iti ungat ti Diyos. Haan mo mangag iti pungtot iti Diyos. Haan mo mangag iti baybay nga gapapoy. Haan mo nga mangag iti hustisya ti Diyos. Napukawon di ay ti panahon tayo. Ti kayat mo lang kadingan kat. Di bumaknang ka. Di umasinsu ka. Di sumalunat ka. Di maalam di bendisyon iti Diyos. Iti biyag mo. Kan umadado iti sanikwam. Di lang ka di ti panunutop. Tata kayat mo kadingan dengan. I tell you. You are one of the some nga nagbaling nga biktima ti Diablo. Amoy ti may ba kanya, tatangalabi. Watch out. Natinag ka. Iti ima ti Diablo. Sayang.